ADC amchaini Tiprasarok kwbangma bisini simingno omo haino ADC amchaio samung humung kwrwi khlai tonijakmani eba samung humung phaiwi tongwibo ADC sorkarni yaphao yapharya wngwi tongmani haino tabuk haino hai nukjakphikha hinwi tini saimankha koktwmani bisingtwi kaisa kotor koktwma. Abono twino tini Khowai amchai eba Khowai Padmabil amchaini NH lama, o lamao tini borok lahar kasulaikha, tamogwi hinkhe borokni kotor kha dumani. Thangnai kisa sal swkango Padmabil RD block o BJP ni bwkhaktwi kaisa power tiller rok bakjakmani, phiyaba o jorao tabuk Tipra Mothani 24 Ramchandragarh ni MLA borom gwnang Ranjit Debbarma eba TTAADC haphangni tabuk bortomane tongnai EM borom gwnang Suhel Debbarma borokno kunu khobor antri khailailiya tei Tipra Mothani borokno kebono sahaliya. Phiyaba Tipra Mothani MLA, Tipra Mothani EM borokno borom riliya BDO. Omo haini twino tini kaisa kha dumani lahar kasumung. Phiyaba tei sakha borom gwnang Ranjit Debbarma. Aphuru sorkari program se hinkha hinkhe tamgwi aro rajnitik, political ni kokno tamgwi issue khai borom gwnang Bikash Debbarma hinwi sawi khwnarikha tini borom gwnang Ranjit Debbarma. Phiyaba oro sorkarni program se hinkhe sorkarni kok, sorkarni kok bai se cholinai, omo hai khe cholinai. Thik ase, oro rajniti ni kok to sanani kok ya, phiyaba bo rajniti ni bason rok ri kwlangjak rok hinwi tini silchakha borom gwnang Ranjit Debbarma. Phiyaba tabuk borokni oro samung humung phaiwi tongbo, samung humung saharjakya, tai borokni o jagao je kunu rinani dabi wngwi tongbo tini BJP rok bai saharjakya, BJP, IPFT tai bolokni BDO amo hai kheno bolokni BAC chairman borok baino tini salaiwi rijago hinwi samani kokno saka borok saharjakni bagwi. Phiyaba borokni tini ringjakya phano Tipra Mothani bwkhaktwi ringjakya phano omo kaisa kok, borok ringjakya phano phiyaba tini Tiprasano jodi bakjagwi tongkha hwnkhe Tiprasano manwi tongkha abo bo kaham kokno. Phiyaba tini BJP ni bwkhaktwi phano tini jodi rijak kha hwnkhe tini manwi tongkha hwnkhe lukurok abo bo kaham kokno. Phiyaba tini borokni yaktwi rina muchungjakmani wngkha obono kaisa kotor Tipra Mothani bwkhaktwi nukjakha hinwi saimankha tabuksa jotwi koktwmao. Phiyaba satai kwlaio khapang takhuk tei bukhuk ADC amchai rogo je bolok riwi tonjakmani RD block hinwi Tiprasa hamkrai wngnani eba Tiprasa rokno develop khainani eba ADC amchaino develop khainani bolokni bisingtwi hinwi bolok ri tonjakmani. Phiyaba bolok hinkhe ADC se ma chalokya, ADC amchaino bolok kintu ADC sorkar rok ma chalokya, thabo hwnkhe rajyo sorkar no chalogo. Omo hai hinkhe to ADC amchaio bolok kwrwi phano chugo, omo bo salaijakha tini. Phiyaba tinini nukjakmung, tinini o kha dumung abono wngkha je Tipra Motha rokno sak nangya hai khaiwi tabuk bolokni bwkhaktwi tonijago eba rajyo sorkar rok omo hai khe tonijago hinwi no borokni yaktwi dabi ma riya, borokno samung riya, omo haini twino je tini borokni kha dumung. Phiyaba o kha dumungo borokni naisingjak SDM tai DM tini phai sophaikha tinini o lahar kasutani o. Phaimani yagulo DM saheb, DM madam bai tini kok salaikha MLA borom gwnang Ranjit Debbarma. Tai kok salaimani bisingtwi aro wnglailiya, aro kok saibo wnglailiya, tei borok bo kwbang, tei specially kok rok bo tongna. Omo hai rokno twiwi tini Padmabil RD block ni hall nogo tini thangwi koklam salaikha DM tai aroni MLA tini koklam salaikha. Phiyaba koklam salaimani bisingtwi paithago koktwma thumnai rok bai swngjak phuru MLA borom gwnang Ranjit Debbarma sawi khwnarikha. Tabuk jotono wngnai, tabuk DM madam gosikha, tabuk jotono wngsinai, bwskangni salo tai omo hai wng glak hinwi tini kok rikha, tai aro BDO rok bo to komse kom manjak khwna tini omo hai hinwi koktwma talsa jotoi saimankha, bwskang salo tai mungsa jwngjal wngliya Padmabil RD block o hinwi sawi khwnarikha borom gwnang Ranjit Debbarma. Naitongdi chini Kok TV ni bisingtwi o koktwmano. Chini Kok TV ni ground zero report, thumbui nainai Rakesh Debbarma report, chini Kok TV. O lama kasujakmani Padmabil RD block ni under o je tamoni kasukha eba DM bai malaimani pore o tamo kok salaikha? Actually, miya abo communication ni bul, oro minister phainani kok tongmaya. Omo gram onchol ni mane village level ni ekta prosasonik program tongmani. Hingkhe o level o chwngno khaidi hinwi saka, kintu oro je minister phai rajnoitik boktita riphaimani omo thikliya. Hingkhe kai oro to ni BAC chairman no invite kwrwi, kintu bo oro thangkha. Hingkhe aro rajnoitik boktita to oro wngkha prosasonik sibir jeta sorkari program, aro to rajnoitik boktita narwgwi maya. Chwng naiya je aro rajnoitik boktita wngthun. Oro proshasonni onek sibir wngo, khaito chwng kunu jaga kunu khaiya. Kintu aro jodi rajnoitik kebono gai sakha kai ba wngkha khaikha kai, abono khe chwng khainani riglak. Hwnkhe obo miya chwng kok naikha, hwnkhe tini chwng DM bai achukmani pore chwng bono clear rikha. DM saheb phaikha, SDM phaikha, aro BDO tongkha, additional SP phaikha, hwnkhe kai obo salaimani bisingtwi chwng bujikha borok golot. Hwnkhe oro emon kisu department tongo, jeta BDO bo saimaya oro beneficiary selection, omo BDO bo saimaya. Emon kisu, jemon agriculture department, horticulture department ni, hwnkhe nini oro fishery ni achara rok bangmani, hwnkhe ARDD ni takhum, takhum wak tak rok bangmani, borok oro BDO, bono BDO no poino borok khobor ya khai, hwnkhe khai tongo, hwnkhe omo golot khai tongo borok oro. Hwnkhe obo tini chwng DM saheb soho khub achukmani pore chwng bujikha, ebong khub taratari no oro BSC meeting achuknai, DM bo tongnai, ebong line department ni joto borok no tongnai, hwnkhe chwng salaimani bisi chwng sontusto wngkha, aboni pore chwng oro tini chini je movement khaimani lama je kasumani chwng bono yakarwi ri rikha ta. Sir, tei kaisa kok je, EM, MLA rokno je respond ni wngmani oroni je, BDO ba oroni je samung tang tongnai, SDM no je samung ta, amo hai rok je sayawi no je omo hai khe respond sara khai samung tang tongjakmani no twiwi, bwskangni salo rok bo bahai no jodi mo hai no sakha hwnkhe. Mo next to tai borok omtwi khaiya, tini to DM ni bwskango salaikha, jotono salaikha. Prosasonik oro joto sibir wngo. Kai ekta level tongo, gram oncholo to MLA rok thangya, EM thanglak ba minister thangya. Abo ekta level tongo, aro BDO thangnai, borok thangnai. Kai ekta level tongo, je level o jeta chini thanani wngkha tongo, protocol tongo, chwng aswk jora no thanai, ang bono bo saka. Aboni tola o chwng thanglak, norok khaidi chini kunu problem kwrwi. Kai tobe ani Ramchandra Ghat elaka o je kunu program kha kai, ontoto chwngno khobor ridi. Ang phainani phaiya, abo ulni kok. Ontoto chwng oroni local MLA, elected MLA, local chini EM tongo. Bonorokno ontoto khobor rinani nango hinwi saka. Khe borok tabukni simi khai chwngno khobor rinai. Chini o elaka o Ramchandra Ghat elaka je kunu program ni wngkha wngnai. Kintu oro oinano line department kisu tongo, borok chwngno khobor riya. Obo bo chwng koyekdin bisingno movement khainai chini party o chwng salainai. Salaimani pore ani senior ojamarok bai kok salaimani pore chwng siddhanto nanai, abono chwng khainai. Hingkha kai kha khlaio agami dino chini Ramchandra Ghat ni development chwng porospor prosason bai sohojogita khailaiwi no chwng khlai mannai ebong tini DM oro chwngno kok rikha je oro je kunu bisoyo bor chwngno chanoknai ebong samung khaithino chwngno involve khai toninai hinwi bo kok rikha. Kosar koitani siming koita jora lama kasujakha? Tini oro 8ta no hoite eko chwng 1ta bisingo no chwng oro kasumai yakarwi rikha. Respond kaham wngkha ba yakar? Hingkhe jehetu respond kaham rikha, khe DM madam request khaikha, chwng bino sonman khaino chwng jotoni kokno no sonman khlaino chwng tini yakarwi rikha ta. Sir, oro simi ya, nukjakya all over Tripura o bo, je state government rok 80% samung rok, mane ADC amchaio borok swngya jatno khlai tongma nugo ta. Sibir ekhe ba kwbangma podre pod development ni bumung nahari borok khlai tongo. Mane without permission ADC ni administration rokno swngya ta. Hingke tabuk tam sanai mo hai rok samung. Sara Tripura ni bepar tang sai manglak, ontoto Ramchandra Ghat ni borok rok ano vote diwi je kwplai khlaikha ang Ramchandra Ghat ni MLA. Ramchandra Ghat o development wngya hingkhe aboni khai ang kok saimano sara Tripura ni kok khai tang tabuk sai manglak. Hingke ADC authority no khobor rwi khaina khaya, abo ADC authority bo borok naithok. Abo ADC authority ni bo daitto tongo, borokno tangwi khobor riyai aro kam khai ADC elaka o. Tobe Ramchandra Ghat elaka kam khaina hinkha khai oroni elected EM, elected MLA no khai khobor ma rinai, abo tini chwng oro prosasonik admin jeta meeting o abo sai chwng clear wngbai kha. Sir, khai administration ni je kotokle da state government hoite da bolorok choli ma hai. Da sir nokni to zonal rokni bisingtwi bo norok administration rok wngkhorwi mano ta. Hwnkhe buphuru rogo abo mane mohai khe rakhokjak no abo. Zonal ni bepar o to ang saimaya, zonal o to ang kwrwi. Hwnkhe zonal ni bepar o hwnkhe zonal chairman tongo. Khe chini aro EM tongo. Borokno swngkhe se kaham wngnai, borok se teibo kaham saimanani je zonal development ni wngkha tei tamo tamo samung tong. Khe borokno swngkhe se borok saimanai. Hingke oro ADC ni nini oro PWD wngkha tongo, tei bibhinno chikon chikon oro IS tongo, borokno swngkha kheno kaham wngano. Aro to MLA ni kunu kwrwi, MLA mane state ni chwng ekta constituency o tongo Ramchandra Ghat, ani elaka ni wngkha. Miya bo chwng highway oro lama onek kam khaiye khatna naimani borok. Khe chwng omono chithi riwi, prosasono pressure riwi chwng miya additional district magistrate no twiwi, executive engineer no twi, jotono twi chwng miya lama naikha, tabuk khainani wngkha. Ontoto tai 10 koti takani kam. Chwng miya je naima tai 10 koti takani moton kam oro khainani nangani, oro je national highway. Ebong already chini je Ramchandra Ghat elaka, omo je highway, abo complete wngkha. Hingkhe kai chwng solar light bo, chwng street light bo kairikha Ramchandra Ghat elaka, para bo kaikha, highway bo kaikha. Hingkhe oro tabuk teibo development chwng khas khainai Ramchandra Ghat o. Welcome to Ramchandra Ghat, abo already no khaijaknai aro kaisa chwng welcome janoknai. Aro cement bai khe kotor khai banner hai khai chwng swlamwi rinai, naithok khai. Hingkhe yang bo, yang bo chwng both side no chwng abo khlainai. Hingkhe khe aboni bagwi no chwng chaitogwi tongo. Ramchandra Ghat bahai khe development o kwsai maya, obono chwng nai tongo. Ebong oro development khaina bagwi ja nangmani. Miya bo minister bai malaio ang, je chini power department ni minister, agri minister bai ang miya bo ang development ni kok saka. Delhi bo chief minister bai malai kok saka. Chief minister no sajak koyekdin bisingo malai phainani. Khana bo ang koyekdin bisingo ani draft khaibai khe, ani elakani development ni draft khaibai khe, loge loge ang bo chief minister malainai. Tabuk ani Ramchandra Ghat ni development ni bagwi ang minister ni thanai, secretary ni thanai, BDO ni thani phainai, DM ni thani thanai, joto kisu khainai. Tam hingkhe kai Ramchandra Ghat development wngna nango. Kok khaimo se last kok. Hambai sir. Hambai. Main to chini Ramchandra Ghat Bidhan Sabha Kendro Kodoil block ni bisingo lai thanai koyek din swkang prosasonik sibir wngkha Ratanpur class 12 school tei Ampura community hall. 29 bai 30 hwnkhe Baijalbari class 12 school mato. O prosasonik sibiro pasta bisi twi khaio borok proti gore susason hwnwi sorkarni netritwe. Kintu a prosasonik sibiro chini local MLA ba chini local MDC ba EM borokno kuno khobor riliya. Hingkhe aboni swkangno gotona wngkha 4 mas swkang Ratanpuro prosasonik sibir wngkha. Aphuru tabukni je DM ya swkangni DM thanai chini chakhuma. Bo niji chini sir no phone bai kok sawi request khaikha je Ratanpurni je program ang mistake wngkha nono khobor rijak ya wngnai. Hingkhe aboni pore bo sao je DM saiklangkha next o jodi Ramchandra Ghat no kunu program khe prosasonik wngthung, mane abo local MLA ba EM ba MDC no inform khai borok program khaina hin tongo. Hingkhe miya tamo wngkha chwng do, chwng jotono develop naio Ramchandra Ghat ni. Prosasonik sibir mane am jonota nwng ang jotoni bagwi sujog subida. Chwng abo mani nahaka. Kintu miya a jaga o IPFT ni Central Committee ni Vice President Prashanto Debbarma achugwi a jaga o kok sai tongo. Tei chini Jonojati Minister Bikash Debbarma a jaga phaiwi miya power tiller bak tongphaio. Hingkhe abo to prosasonik beparo power tiller bak bo phaidi chwng bono kuno objection niya. Phai mano kintu local o je jonogon hazar hazar difference bai vote jiti riwi o jagani borok je MLA chongkha abono borok dam riya hima se kwlai ble. Gonotontro deso to je borok rok pal khai jiti riwi rohornai bono ani o jagani obhibhabok, hingkhe chini Ramchandra Ghat ni obhibhabok chini Sir Ranjit, bono without khobor riyai borok je miya program phaikha, hingkhe chwng miya National Highway o sir bai o lama hamya twiwi chini wngkha deputy DM bai lama visit khlai tonglaio. Ja jaga Baijal PHC bai phari gana o chwng lama nai tongphuru chwng aphuru chini upojati Kalyan Montri ni Bikash Debbarma ni aro rajnitik basa, rajnitik speech ri tongma khwnawi chwng obak chakha. Je jaga prosasonik sibir to aro kunu rajnitik kok saimaya, aro chwng ani amchai, ani rajyo, ani haste madam tongo, o elakar bwtwi develop khaina a kok se sana tongmani. Kintu bo aro sai tongkha chini BJP IPFT sorkar phaimani pore sabo nok maya tongkha chwng jotono nok rikha. Aborok aro sana kok ya. Ga jaga o beneficiary ni manwi bangna kok ya. Manwi bangna hwnkhe local MLA no inform rina tongmani. Aboni bagwino chwng tini o jaga jatiyo sorok NH 108 lama je Naga Sodar school chomini o chwng tini phung 8ta hoitino oro kasulai tonglaio. DM phai jori chwngno asas rikhai chwng naio chini o Poddobil block ni BDO tamkhai bono chwng transfer naio bo tamo o jaga bini issa mote prosasonik chalok tongkha kunu oro chini VC ni member chairman rokni je kok bo kaisa phano narwkya. Aboni bagwi chwng naio bini transfer rinai jodi asas rikhai chwngno DM chwng mo lamano yakarwi rinai. Sir, tabuk jati oro sabo phainai phaikha, norok bai kok lam saphaikha? Chwng bai kok sanna phaikha, Khowai ni OC phaikha, Baijal OC phaikha, tini SDM phaikha Khowai ni. Tabuk jorati aswkno phai tongkho. Nongni norok wngkha namo naisingma Khowaini hangkor DM. DM. DM phaiya chwng, bo chwngno kok ma rinai jesa khe mano. BDO naisingo. BDO naisingya chwng. Chwng BDO kuno kok kwrwi, chwng DM bai se. DM. Eta jotoi phaiya kho. Phaiya kho. Phaina rok wansuk. Phaina to onek kok rijakno. Phaiya kho. Phaiya hwnkhe chwng sabung tongnai. Ani sinimung se? Ani sinimung Rupu Kumar Debbarma. Nwng bo poto tongmo? Ang working president RC Ghat.